Tuzan lei kan Bawipa Jesuh Khrih misual hna kan caah vailam cung an tar ni a thih ni caan sunglawi ah caan ṭha ka hmuh caah tampi kaa lawm. Baibal hi hmunkhat te ah ka rel lai i atu ka relmi Baibal ca hi Jesuh nih vailam cung i an thlai lio i bia pasarih a chimmi lakah a hmasa bik i a chimmi bia a si tiah an ruahmi a si. A hlei in Fulton Jason an timi pa nih a ṭial ning ahcun Jesuh nih a chimmi bia lakah a hmasa bik i a chimmi bia cu Luka thawngṭha 23 caang 30 le caang li, Luka a ngan 23 a hme 34. Jesuh nih aa thawh i, "Ka Pa, ngaithiam hna, an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo," tiah a ti. "Ka Pa, ngaithiam hna, an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo," tiah a ti. Roman Empire an ti i Rome uknak pennak hi a rak kau tuk. Cun a kauh tuk bantuk hin Rome uknak tang i a ummi rammi hi an rak tem tuk ve. Cu uknak cu a ṭhat lo caah ramkip nih khan an rak doh hna i asinain Rom cozah pi cu a ṭhawn tuk tikah an tei kho hna lo. Cu lio ah kan ṭih hna seh, kan do ngam ti hna hlah seh tiah Rom cozah nih khan an rak ruah i a dotu hna kha an tlaih hna i lamkam ah vailam ah an rak thlai hna ti si. Cu vailam cung thlai cu an caah hin ṭih a rak nung tuk. A fah zong a fak, a intuar ding zong a har. A cheukhat cu an thi kho lo i an ngal hi an khiah hna ti si. Cu ko bu ah a thi kho rih lomi zong an um i cheukhat cu langta le mupi nih an mit an khoih hna i an sa an ei tawn hna ti kha tuanbia a um. Kan Khrihfa labu 138 ah hitihin George Bernard nih hla rak phuah. A hlatpi tlang cungah vailamtahnak a dir. Temh ningzah hmelchunhnak a si. Temhinnak, ningzahnak hmelchunhnak a si. Sihmanhseh misual ca, misual ca ka Bawipa a thihnak vailamtahnak cu ka tlaihchan a ti. A pahnihnak ah vailamtahnak zeitluk vawlei zomhtaih ah in siseh kei ca duhnak a si. Pathian tufa a vancung sunparnak kaltak in Calvary ah thihnak a in. Vailamtah a thiang thi aa nehmi chung cungah ka, ka hmuh aa dawhnak khuaruahhar. Vailam cungah Jesuh temhinnak in a thi, keimah sualnak thianter awkah tiah hla a rak phuah. Kan sak tawnmi hla a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zahan zan ah khan an tlaih i zan khuadei te an hrem. Zingka in a bia an ceih. Serhsetnak, zomhtaihnak a phunphun a rak in. Sinain kaa khat te hmanh a rak let hna lo, holh lo tein dai tein a rak um ko. Seneca an timi pa hi Rome cozah nih an bochan ngaimi a si i Roman Stoic philosopher tiah an rak timi pa zong a si. Ca zong a ṭial ngai. Cu pa nih cun hitihin a ṭial. Vailam cung i an tarmi paoh nih vailam cung i an thlaimi paoh nih an thih hlanah an chimmi bia cu hihi a si a ti. A hmasa bik ah an chuah ni thla caan kha chiat an serh a ti. An intuarnak kha a fah tuk caah zeicahdah ka rak chuah ka chuah ni kha chiat siseh tiah an chuah ni kha chiat an serh ee a ti. Cun a hremtu hna, a thattu hna, vailam cung a thlaitu hna kha he tiah chiat an rak serh hna a ti. A pathumnak ah hringtu a nu zong kha chiat an rak serh a ti. Zeicahdah na ka hrin, rak ka hring hlah law hitihin temhinnak ka tuar hnga lo tiah vailam cung i an thlaimi hna nih khan an nu le kha chiat an rak serh tawn hna a ti. Cu lengah vailam tung i vailam cung i an thlai lio hna ah an pawngkam i a dirmi a zohtu pawl hna zong kha an zoh thluahmah hna i chiat an rak serh thluahmah hna a ti. Vailam cung i an tarmi hna hi an intuar ning, an temhin nak hi a fah tuk caah hin cheukhat cu an kaa hin bia ṭha a chuak kho lo i biathlum a chuak kho lo i chiatserhnak le ṭhatlonak le lungfahnak lawng te a si caah khan Cicero an timi amah hi zei kan ti lai scholar zong a si. Cun Rom cozah nih ṭhiamṭhiam nih rak bochanmi pa pakhat a si. Cu pa nih cun a timi cu vailam cung i an thlaimi hna hi an biachim a chiat tuk caah holh ti hna hlah seh tiah an thih hlan ah an lei hi an tanpiak hna ee ti. Cu an lei an tanpiak hna a ruang cu an biachimmi hi ngaih nuammi pakhat hmanh um lo. Lungfahnak le chiatserhnak le an intuarnak a fah ning kha an nunnak in an langhter tawn a ti. Cucaah cun holh ti hna hlah seh, an hmurka hin biachia kha hi chim ti hna hlah seh tiah an lei hi an rak tanpiak tawn hna a ti. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha vailam cung an thlai, an thlai lio ah khan phungbia cawnpiaktu Farasi biaknak hruaitu kanmah holh cun pastor te cun Rom ralkap pawl le Rom ralkap lei a ṭangmi mi, mi tampi nih khan Jesuh Khrih nih hin zei bia dah a chim hnga ti kha ngaih an rak duh tuk. An rak hngah. Zeicahtiah mah hlan i an rak vailam cung i an thlaimi hna nih an chimmi bia kha biachia kha lawng te a si. Jesuh Khrih cu a nun lioah zultu hna si ah mi zapi si ah a cawnpiak hna nak kha an ngaih tikah nan ral kha va daw hna. Va daw hna u. An cungah thil ṭha va tuah u. Nan orhlei biang nan orhlei an in bengh hna ahcun kehlei va pe hna u hei ti bantuk a cawnpiak hna ning kha tuah dingah zulh dingah a harmi lawng te a si. An ruahmi cu hitin a si tiah Fulton Jason nih a ṭial. Jesuh nih hin nan ral kha va daw hna u, an cungah ṭhatnak va tuah u timi kha a kaa lawng in a chim lai i kha vialte kha a philh lai i vailam cung hin a lungfahnak a ngaihchiatnak kha a chim ṭheo te lai tiah an rak ruah a ti. Cu vailam pawng i vailam tang i tang i a ṭhumi hna, a dirmi hna, Jesuh a zohmi hna nih khan Jesuh hmurka in zei bantuk bia dah a chuah lai ti kha an rak hnga ee a ti. Cu lioah Jesuh nih a pa sinah thla a cammi cu ka pa ngaithiam hlah, zei kan tuah ti an hngal lo. Ka pa, ngaithiam hlah, kan tuahmi hi zeidah a si ti hi an hngal lo ti kha Jesuh nih a vun chim tikah cun kha hlan i vailam cung i an thlaimi hna minung hna sinin an theihmi bia le Jesuh an ral bantukin an ruahmi pa sin i an theihmi bia kha lingtelet a si. Kawl holh cun piangpian bak a si. Zan khuadei te an hrem, anmah Rom cozah phung in fung in an tuk i vui 30 le vui kua an tuk. A lu a ling luchin an chinh, a nak a foi in an chonh, harnak phunphun minung hna nih kan thluak nih a phak lo tiang in ngaihchiatnak, lungfahnak, temhinnak a rak ing tuarmi Jesuh sin in an theihmi bia cu ka pa ngaithiam hna. Zeicahtiah kan tuahmi hi zeidah kan tuah ti hi a sullam an hngal lo, an thei lo tiah Jesuh nih a Pa sin i thla a campiakmi hna an theihmi bia nih khan an nun ah hin khua tampi a ruahter hna ti. Mi cheukhat cu Jesuh Khrih vailam cung an thlai i an thlai lio a chimmi bia pasarih nih hin Rom ralbawi hna thinlung zong kha a thlen dih an ti. Cucaah Jesuh Khrih sinin an rak theih an duhmi kha an thei ti lo. An i ruahchan ning bantukin bia a chim ti lo. A ral hna cung i ṭhatnak tuahnak, ngaihthiamnak, cun hringtu a nu kha a zultu sin i Johan sin i a apnak te hna ka ti a hal hei ti bantuk Jesuh a chimmi tete kha an ngaih tikah hin an khuaruah a har tuk. Kha hlan i Rom cozah nih vailam cung i an rak thlaimi hna, an rak tarmi hna hi minung a za in a thong in an rak si ti si. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih Jesuh bantukin bia an rak chim bal lo a ti. Khrihfami hna kan nunnak ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hi kan nunnak ah i nunpi awkah a har ngaingaimi thil tampi a um. Ngaihthiamnak te hna hi kan chim ko nain kan nupi le cungah kan vale cungah kan rianṭuan hoi cungah ngaihthiamnak tling a ngei kho lomi tampi kan um. Jesuh nih cun ngaihthiamnak kong kha a kan cawnpiak. Mi ngaihthiam ningcang cu hitin a si timi kha amah a nun ah a lang. A ral hna nih he an nihsawh, an bengh, ho nih dah an bengh, Pathian fa pei na si cu, na kan theih ko lai an ti cil an chak. Khuaruahhar taktak in an rak tuahmi Jesuh nih cun a ngaihthiam hna. A ngaihthiam hna lawng si lo, a pa sinah ka pa ngaithiam hna. A har taktak cu mu. Ka pa ngaithiam hna, an tuahmi hi zeidah kan tuah ti an thei lo. Mi tampi nih hin mi hi kan nihsawh kan, kan nihsawh tawn hna, kan serhsat tawn hna, kan zomhtaih tawn hna. Asinain mi zomhtaih, mi serhsat a hmangmi hi a ngaingai ti ahcun anmah le anmah an rak i theih lo ca si ti. Anmah le anmah hi zei bantuk minung dah ka si ti i thei hna seh law mi hi an serhsat ngam hna lai lo. An zomhtaih ngam hna lai lo. Voikhat ah Roy B. Zuck an timi pa nih ca a ṭialmi chungah sianginn pakhat ah hin Khrihfa ram sianginn pakhat ah hin nungak nute ngaknu note teenage a si kum 13 kum 14 hrawnghrang khi a si. Sianginn a kai ah hin class chung a luh ah siseh leng i an ṭhut um ah siseh mi nih hin an capo lengmang. Cun a caan caan ahcun an nihsawhnak le an capo hi a luan tawn i a ṭap tawn ti si. Sianginn kai le sianginn kai lo le kai lo awk ṭha lo. Sianginn kai ah le sianginn ah khan a ngam ti lo. A donghnak ahcun zei ti awk a thei ti lo i cu sianginn i an siaci pa cawngci pa sinah khan a kal. A kal i cu sia a kal siaci pa ṭhutnak zung khan a vun luh bak ah khin a luh cang ah khan a ṭap. A mitthli a tla i bia zong fawi tein a chim kho lo. Cu siaci pa nih cun caan zeimawzat a hngah i aw thlum te khin na herhmi zei a um maw? Zeidah kan bawmh khawh lai tiah cu nute cu a ti. Nute nih cun a ṭah bu khin a hawile nih an serhsetnak, an zomhtaihnak le sianginn i voi tampi lungnuam lo i an tuahnak kong kha a chim i cu a chim cuahmah zong ahcun a ṭap cuahmah, a mitthli tla cuahmah. An siacipa cu zeiti biachim awk kha a thei ve lo. Cu minu te cu caan zeimawzat a hun hnga i a mitthli a hun i hnawt i siaci pa kha a vun zoh. Cu ahcun siaci pa nih a timi cu ka fanu a ti. Ka fanu, a si ahcun na hmai ah an in beng maw a ti. An ka beng bal lo a ti. Cun na hmai ah tah an cil an in cha bal maw tiah a hal. Nute nih cun ah an ka cha bal lo a ti. Oh, a ṭha tuk. Na hmai zong an in, be, an in beng bal lo. Na hmai zong ah an cil an, an, in, an cha bal lo. Vei mu, a ti. Bia a pehmi cu Bawipa Jesuh kha cil an rak chak i an bengh i an cumh i a phunphun in harnak an rak pek. An rak nihsawh. A ngaingai ahcun mu Bawipa Jesuh timi cu Pathian fa dakaw a si cu. Zei sualnak dah a ngeih? Zeihmanh sualnak a ngei lo. Cun cuti an tuah ko bu ah cun Jesuh nih zeitindah a leh hna kha tiah nute cu a hal. Nute nih a lehmi bia cu tunai ka relmi kha a si. Ka pa, Hmailei ah nun zia, karhlan zia le khuaruah zia le chimrel zia zong a thiam chin. Nute nih a lehmi bia cu tunai ka relmi kha a si. Aw a si. Ka pa, Hmailei ah nun zia, karhlan zia le khuaruah zia. Hi an tuahtu, an capotu hna, an serhsattu hna nih hin zeidah kan tuah ti kha fiang tein an hngalh lo ca a si a ti. Cu nute cu a mitthli kha aa hnawt i hmaipanh tein siaci pa zungkhan cun a chuak ee a ti. Voi tampi ah hin kan hawikom tiah kan ruahmi hna zong nih hin an kan rawi caan a um. Cun an kan serhsat caan a um. Kannih si an kan rak kai lio hna ahcun tangthum tangli tangthum tangli hi ABM hi kan rak kai i an rak kan serhsat tuk. An rak kan velh zungzal. Si an kai kan rak ṭih tuk ve. Asinain mah bantuk cu bantuk mi serhsat mi zomhtaih a hmangmi hna kha an lam a tluang bal lo. Mi tampi cu zu in zudinnak in an nunnak a liammi tampi an um cang. Pathian dawtnak a hung thei i Pathian rian a ṭuanmi cu an um ve. Asinain a bengbang te khi an si. Khrihfa mi hna, zumtu hna, kan nunnak ah hin tuchun ah tuzan le caan ah chim ka duhmi cu kan lung a kan fahtertu, kan ngeih a kan chiattertu, kan mitthli a kan tlaktertu thil tampi an um ko lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ral hna cungah a thattu hna cung le phungbia cawnpiaktu Farasi mi hna caah a pa sinah thla a campiakmi cu hna cu ka pa ngaithiam hlah zei kan tuah ti an thei lo. Kan tuahmi hi zeidah a si ti thei hna seh law an tuah hnga lo ti khi a si. Cucaah cun tuchun ah kan dihlak zong ngaihthiam khawh lomi kan ngei hna maw? Tu ah hin kan ngaihthiam khawh lomi minung hna an um maw? Cu kan ngaihthiam khawh lomi hna nih cun kan hmai an kan beng maw? An cil an kan cha bal maw? Kan cungah zeitluk in dah lungfahnak an tuah kha ruat ṭhan hna usih. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cawnpiaknak a zul i Jesuh Khrih hnu a zulmi hna nih cun an cung i ngaihthiam kha kan rian a si. Na ral kha nangmah aan huatu hna kha va daw hna ti si. Do good things to them. An cungah khan thil ṭha kha va tuah. Who hates you? Nangmah aan, aan huatu hna cungah khan tiah Jesuh nih a kan cawnpiakmi hna kha tuchun ah tuzan le caan ah kan mitthlam ah cuang ṭhan hna usih. Cuan ṭhan ter hna usih. Jesuh nih vailam cung a chimmi a makhatnak a vuikhatnak a chimmi bia hi kannih zong nih i nunpi ve hna usih. Pathian sinah thlacam piak ve hna usih. Kan nupi le cungah, kan vale cungah, kan rianṭuan hoi cungah, kan u kan nau cungah ngaihthiam khawh lomi kan ngeih sual a si le khakha vialte kha kaltak in kan Bawipa Jesuh Khrih nih tuah ding le zulh ding ah a kan cawnpiakmi kha zulh le tuah i zuam hna usih. Cuti i kan tuah a si khawh a si ahcun kan thil a zaang lai. Mi kan ngaihthiam khawh hna lo ahcun kan thil a rit. Mi kan ngaihthiam khawh hna ahcun kan thil a zaang. Cuticun kan Bawipa Jesuh Khrih nih nung hna seh ti hi a kan duhmi a si. Thil ṭha kan tuahmi kha mi nih an hmuh lai i vancung khua i a ummi kan Pa kha Pathian kha an thangṭhat lai. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.